Kangerlussuarmut apuuppugut. Tamanna aamma oqaluttuassartaqarpoq. Tassa ilumoorluinnarpoq. Tassa Tukuta oqaatigereerpaat Saluminngaanniit ullaap tungaa aallaratta avannamut Singajup Tissalimmi nunaqareersimalluni nalunngisatsitut taqqavalissinnaajunnaarami avannamut ingerlaarnermini qularnanngitsumik aqqusaagata ilagisimassavaat manna Kangaarsuk. Kangaarsuk nunaqarfitoqaasimavoq, immaqa taama oqarutta. Tassami oqaluttuat najoqqutaraluit oqaatigineqarpoq 1800 qiteqqunneranni nunaqarfiittut akuerisaalluni inoqalersimavoq. Aamma Sarmiligaarsuup paavaniikkami. Taannalu nalunngilarput aamma puiseqarfittut, allanillu piniarfittut eqqartorneqartartoq. Taamaattumik tupinnanngilaq kalaallit najorneqarsimammat kisianni oqarnittut tamaani piniarneq imatorsuusimanngilaq. Taamaattumik aamma tupinnanngilaq inuit ikiligaluttuinnarlutik 1800 naannginnerata missaani inuerussimavoq. Taavalu tamanna tamakkernitigut inoqarnani, inoqarnani. Taava 1939-mi Danmarkimi Inatsisartut isummersimapput, imaluunniit aalajangersimapput, Savalimmiormiunut uku qinnuteqarsimasut. Nunatta sineriaani aalisarfigisinnaasaminnik, umiatsialiveeqarfigisinnaasaminnik. Tupinnanngitsumik Kangaarsuk qinigaasa ilagisimavaat tassa avammut qanittumiikkami. Aammalu qularnanngivissumik aalisakkat tulaarfigisimassallugu, tassami ammaannangajattorsuugami. Taava ukiut tamakkua nalaanni Savalimmiuni aalisarneq pitsaasimanngeqaaq, ilaatigut pissutaalluni tuluit aalisariussuit nutaaliat Savalimmiup eqqaani aalisartalermata Savalimmiormiullu aalisarnerup tungaatigut suli annertuumik piorsaasimanatik. Immaqa angallateeraannguit kisiat atortoralugit aalisartarlutik. Aalisarniarnermikkut ajornartorsiuteqarami qinnuteqarsimapput Kalaallit Nunaat aalisagalissuaq paasigamikku. Umiarsualivigisinnaasaminnik aammalu aalisakkat tungaasigut nioqqutissiorfigisinnaasaminnik noqqaallutik. Pissarsiassat ilagisimavaat manna Kangaarsuk. Kangaarsummi iliveqarfitoqaq. Tamaaniipput ilivitoqqat 39 sanileriiaaqqissaarlugit ilioqqakkat. Takuneqarsinnaavoq kangimut sammisumi inersimasunit meeqqanut tamaani iliveqartut. Tamaaniipputtaaq inuit illukui. 1901-imi nunatsinni inuit naatsorsorneqarmata Kangaarsuk ilanngunneqarsimanngimmat taaneqarpoq tamanna 1900-kkunni qimanneqarsimasoq. Kisianni tassa oqarnittut tamatuma kingornagut aamma qimassimavaat qularnanngitsumik, tassa ukiut ingerlaneranni Savalimmiormiut aalisarnertik, aalisariaasartillu ineriartortillugu kilisaatinut nuussimapput. Mannalu umiarsualiveeqanngimmat kilisaatersorfigissallugu tulaliffigineqarsinnaasumik qimaannarsimagaa aamma nalunanngilaq. Taamaattumik tassa inuerussimavoq. Uggornaraluartumik maaniikkallarnerisa nalaanni takussutissaasinnaasoq nunaqarfiusimasumik maani takusinnaanngilagut. Immaqa illualaartuugutta erseqqinnerusumik takusinnaassagaluarput. Tassami oqaluttuarsiaraara uanga sissuaqarsimagaluartut aammalu sipilikui illukuilu suli takuneqarsinnaagaluartut. Kisianni maanerpiaq kalaallit illukui kisimi ersipput. Immaqa kalaallit taagunngikkallaramilli inunnit taaguarlarmatali immaqa tamaaniissimassappat aamma. Tassa taamaappormi ilumut tassa kalaallit siuligut imminnut inunnik taavarput. Taanna tupinnanngilaq. Tassingajakkut inunnik taagorsimassapput. Suu, ilimanarluinnarpoq. Tassa massakkut maanngaanniit ingerlaqqeriarutta ornitassarput tullia tassaavoq Ukalersalik. Taanna singajikkunnut tunngassuteqarpallaanngikkaluarpoq kisianni oqaluttuarisaanerput eqqarsaatigalugu Ukalersalimmik inuit imaannaanngitsut siuleqarsimapput, anersaat tungaatigut, taalliornerup tungaatigut, erinniornerup tungaatigut, kinguaavi taakaneeqqaarsimasut, siuaavi taakaneeqqaarsimasut oqaatigisinnaavagut. Taannalu tassa ornissavarput. Aap. Kangaarsummit Ukalersaliliartugut. Aqqutaani Narsaliup kangiatigoorpugut. Tamanna sikoqartuaannarpoq kangerlummit sermilingaarsummeersunik. Piitap aqqallu siuliisa nunaqarfitoqaat Ukalersalik tikisartorparput. Narsaliup kanginnguaniippoq qeqertaalluni. Tassa maannakkut Tissalumminngaanniit avannamut ingerlaarnitsinni tikitatta ilagivaat nunannguaq nuna Ukalersalimmik taaneqartartoq. Tassagooq Petersenit kinguaavisa nunaattut immaqa oqaatigineqarsinnaasoq. Tassa siuaasaat tassaasimavoq tyskeq. Anders Petersenip siuaasat eqqartorlugit oqaluttuarisimavaa taanna siuaasartik umittoormiuusimasoq. Tassalu erneqarsimavoq arlalinnik pingasunik erneqarsimavoq ataaserlu arnaalluni. Taavalu oqaluttuarineqarpoq taakkua ilaanni Narsalimmik nunaqartarsimasut kisianni piniarnermik inuussutissarsiuteqaramik. Taava piniagassarinnerusoq najorumallugu Ukalersalimmiikkajussimapput. Tassami nuna manna najugarput tassaavoq Paamiut kujataanni niuertoruseqarfiusimasup Narsallip iluatungaaniittoq, iluatungeqqajannguaniittoq, kangerluup sermillip silataatungaani avannakanniani, Neriap avannaqqajannguani. Iluliarpassuarnik aniatitsisarami piniagassarissorsuusimavoq, taamaattumik piniagassat taamanikkut inuuniarnermut tunngaviummata tamanna pissutigalugu najorajuttarsimavaat. Anders Petersen eqqartuinermini tassa taasimavaa nammineq 1963-imi Narsalimminngaanniit avannamut Nuummut ilinniariartorluni aallarsimalluni. Taamanikkumillu tassa kinguaariit anersaat tungaatigut piginnaanilissuit siulimikkut pigisaqareerlutik suli piorsarlugu inuusimapput. Taamaattumik tupinnanngilaq Anders Petersenip kinguaavi aamma nipilersornikkut, taalliornikkut, erinniornikkut nunatsinni tusaamaneqarlutik imaannaanngitsutut oqaatigineqartarmata. Knud Hertlingip atuakkiannguamini Ajoqinnguaq oqaluttuarisimavaa, sunaaffa tassa Knud Hertlingikkut ittorsuat. Taama taasimavoq ittorsuartik Laurits Olsen inuusuttunnguulluni Københavniminngaanniit tingerlaataalinnguamik ilaalluni Kalaallit Nunatsinnut suliartorluni ingerlasimavoq. Paamiunullugooq piinnarluni, pisimatsiaannarluni aamma allamut ilaalluni angallammut Narsalimmukarsimavoq, Narsalimmullu pigami najorsimavai ajoqi soraarneq Zakæus Andreasenip nulialu utoqqalisoq, aammalu taakkua paniat Nikolinamik atilik ilisimavigilersimavai. Oqaatigineqarporlu iluatsitsilluinnarluni taakkunaniilersoq, taamanikkummi hoteleqaqqajanngilaq imaluunniit allamik inissiffiusinnaasumik soqanngimmat allatut ajornartumik, tassa taakkunani ilisimalersimavoq naalagarsuarnik sulisuugami, sulineq ajoqutaralugu Narsalimmi orsiartitsinermik nioqqutissanik isumaginninnermik suliaqassalluni tassa aallartitaasimagami. Taakkunaniitsiaannarluni kalaallit inuit oqaasii ilinniarlugit pilertortumik ilikkarsimavai aammalu allanik inunnik amerlasuunik takusassaqannginnami paniat sammilersimavaa nulissiuussimallugulu. Kisianni uggornaraluartumik qitornarsimanngillat. Tamatuma nalaani maani Ukalersalimmi piniartukkut allat nunaqarsimapput, tassalu Peter Petersenikkut, tassa Anders Petersenip siulii. Peter Petersenimik atilik. Taakkulu paneqarsimapput Anders Petersenip qatanngutaani aamma Efiniamik atilimmik. Efinia Ane Sofie Petersen. Taanna allamik taamanikkut arnat inuusuttut periarfissaqannginnamik ilinniarnissamut imaluunniit kiffaanissamut periarfissaqannginnamik. Taanna arnaq Narsalimmi taakkununnga Laurits Olsenikkunnut nujuisersimavoq. Tassalu kiffalukaaffigisarlugit ilagiualersimavai. Sunaaffa tassa kingorna pisussamut aamma aallaqqaatit ilagisimagaat. Taanna oqaatigeriigara Laurits Olsen niuertorusuinermi nuttarsimavoq Paamiuniittarluni ilaannilu aamma avigaaniittarluni. Maaniilluni qinnuteqarsimagaluarpaa ajoqersuisut qulliumaat ilaannut. Sulinik nuannareqigamiuk aammalu upperluartuusimagami kalaallisullu inuttullu oqalloqissuulluni qinnuteqarsimagaluarpaa ajoqersuinermi sulilerumalluni. Aammalu taanna akuersaarneqarsimagaluarpoq. Tassa tamanna pissutigalugu allaat tunumut ajoqersuiartornissanik qinnutigisimagaluarpaa, kisianni pissutsit imaassapput akuersaarneqarnermi kingorna iluatsitsilluni tunumukariartorluni kujammut aallarsimagaanni nunarput uiariartorlugu aallarsimagaluarpoq kisianni Nanortalimmut killiinnarsimavoq. Taamaalilluni Tunumut angutinngitsoorluni. Suna pissutaasimanersoq paasiniaraluarakku erseqqissumik paasisaqanngilanga kisianni tassa allatut ajornartumik soorunami nunaminut, nunagilikkaminut maanga uteqqiinnarsimavoq. Tassalu aamma taamaalilluni sulinini nunani assigiinngitsuni nangeqqillugu ilaanni Nuup eqqaani sulisarluni ilaannilu allaat qerrortusoq angullugu sulisimalluni. Taavalu taamatut ukiorpaalussuit sulinermini naggataatigut utoqqaliarsaalersimavoq. Utoqqaliarsaalernermi nalaani Paamiuniitsiaannarluni avigaanut suliartorsimavoq. Avigaanut suliartornermini nuli ilagalugu taanna taariigara Ifinia aamma ilagisimavaat. Kisianni tamatuma nalaani nulia taanna ukiut ingerlaneranni peqqinngittarsimavoq, tassalu taamaalilluni avigaaniilluni toqusimalluni. Avigaani toqusimangaatsiaannartoq ukioq ataaseq affarlu qaangiusiinnartoq arnaq inuusuttoq, sunaaffa tassa taanna Ifinia kiffaralugu angajaqatigiuartarsimagaat naartulersimavoq. Sunaaffa tassa inunngortussanngorsimavoq. Kingusinnerusukkut naluinnaagarput ajoqinnguaq Peter Olsen. Tassa Ukalersaliimiilluta taanna aamma iluatsillugu oqaluttuarusullugu, tamaani inunngorsimagami nunatsinni juumuut siullerpaarpaartaat Caroline Rosing. Tassa inunngorami Petrusenimik kinguliaqarsimagami. Taava kingornatigut katissimagamiuk Peter Frederik Rosingimik atilik. Taava tassa taakkua Rosingit, nunatsinni Rosingerpassuit imaat, nagguiat aamma oqaatigisinnaagunarparput maani inunngortoq. Taanna Caroline Rosing aamma oqaatigineqarpoq nutserisuusimasoq, nutsiarpassuarnillu peqartoq. Ukalersalik, taakkua Petersenit tassa ilanngullugit taasinnaavagut, maani nunaqarsimasut ittortarisimavaat Peter Petersenimik atilik, aammalu taanna taareerpara. Taakkua kinguaavi Paamiuni tassa siuliaqarput soorunami. Anders Petersen eqqartorsimavaa Ole Petersenimik atilik ernera. Taassuma angajorisimavaa Thomas Petersenimik atilik angajulliusoq. Kiffaallutik naalagarsuarni atorfeqarsimapput aamma piniartuujutigalutik pinerrarissuullutillu. Aappaa tusaamasaasimavoq Paamiuni arfanniarnermi naalakkatut, tassa siuttutut oqaatigineqarsimalluni. Tassalu aamma aappaa nukarleq Jun Petersenimik atilik aamma piniarnermi imaannaanngitsuusimavoq, ingerlatsilluartuullutillu. Taannalu Jun Petersen uannut qanittuuvoq, tassa ittorma ataataginngikkuni ittorisimavaa. Taamatut paasivara. Taamaattumik tassa aamma paasivara Anders Petersen siulini oqaluttuaralugit eqqartorsimagaa kinguaarpassuaqalersimasut taakkua Paamiuni. Taamaattumik tupinnanngitsumik Paamiuni Petersenerpassuupput. Allaat kisitsineq eqqarsaatigalugu 100 sinnerlugit ilaqutariiartut pinngorsimapput, ilaali aamma Petruseniusimallutik. Taakkua ilaqutaat ilaatigut Petrusenit aamma ilaqarsimapput Caroline Rosingimik atilimmik, taannalu aamma avannartornermini ilaqarsimavoq. Petrusenit ilaat Maniitsup avannaani nunaqartutut oqaatigisimavaa Petrusenimik atilik. Immaqalu aamma Petrussinik Kangaamiuniit imaassinnaavoq aamma siuaasaqarfigisimassagaat. Taanna uanga nalugakku taamatut oqaatigiinnarpara. Taava ilisimavit manna qangarpiaq inooruussimanersoq? Ukalersanik qangarpiaq inooruussimanersoq allagaatinik takussutissaqartinngilara, kisianni maani takusinnaavarput nuna manna nuannerluni. Aamma illukorpassuaqartoq malunnarpoq, ilaatigut illukuusimagaluartut nunannguussimasut eqqarsaatigalugit annertulaartorujussuuvoq. Taava maanngaanniit tikkuarsinnaavara tassa Qinungangaatsiaq nuna manna maagaartuinnavissuuvoq, uagullu issiassiput aamma illukoqarpoq. Tassa imaappoq ukiorparpassuit ingerlaneranni piniarfigissuunera pissutaalluni inuit maani nunallit qularnanngitsumik inuulluarfigalugu pilluarfigalugulu inuuffigisimassagaat. Soorunami kingulliit erseqqinnerusut aajikkua tunutsinni. Kisianni oqaatigisinnaanngilara ukioq sunarpiaq inoorussimanersoq. Anders Petersen oqaluttuarnera malillugu tassa 1860 angullugu inoqarsimasutut naatsorsuutigaara. Tamatuma Kornatsuaq aatsaat inoorussimassaaq. Eqqaaneqarnerit ataqqinartuulik. Tassa. Ukalersaliminngaanniit maannakkut Paamiunukarpugut, taava Kangilinerup kangianiittoq ima kangerluk nuannersoq, tassa ima paavatigoorpugut ilaa. Tassa tamanna aamma kangerluk una soqartoq. Tungutaq Paamiunut tikilluaritsi, tikilluarujussuaritsi, aqagu suleqqissaasi, suleqqissaagut. Tuumas tassa taamani meeraanitta nalaani saarullippassuaqarami. Aap. Paamiut eqqaa avataatungerput aammalu kangerlugut. Aalisartut taamanikkut annerusumik angallatigivaa umiaasaaqqallu, umiaasallu. Tassa kapisillit tunisaalermata 60 ingerlanerani aamma nalaatsornerinnarmi kapisilerujorujussuartarpugut, tassami siornatigut piniarneq ajaratsigit, qassit aallarippagut ujaqqerserneqanngitsulluunniit sunaaffa uisanialeratta.